Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di antara beribu rantai kata, hanya satu yang bersenja. Tiada tara dan tiada dua, tetap puja selalu tersanjung untuk Allah Azza wa Jalla. Salawat dan salam semoga tetap tercurah kepada junjungan alam, Habib tertinggi, doktornya doktor, profesornya profesor, jenderalnya jenderal, presidennya presiden yang bernama Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara beribu cahaya, hanya satu yang bersinar. Wahai Dewan Hakim yang arif dan bijaksana, tingkat kejujuranmu sangatlah berharga. Semoga dibalas oleh Allah Azza wa Jalla. Amin ya Rabbal Alamin. Saudara-saudaraku, sebangsa, seagama, seakidah, setanah air yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa mirisnya pemuda-pemudi zaman sekarang, di mana mereka lebih mengidolakan budaya barat daripada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau adalah sosok yang patut untuk ditiru dan dijadikan idola. Bagaimana tidak? Beliau adalah manusia yang paling mulia. Dengan darah dan keringatnya, beliau mampu mengubah dunia yang semula gelap dengan kejahilian, di mana bayi-bayi perempuan dikubur hidup-hidup, orang-orang menyembah kepada selain Allah, menjadi dunia yang penuh dengan cahaya Islam seperti saat ini. Rasulullah Muhammad SAW juga memiliki kecerdasan yang sangat tinggi. Hal ini dibuktikan ketika suku-suku Quraisy berebutan untuk meletakkan batu di Hajar Aswad di Ka'bah. Namun dengan kecerdasannya beliau mampu menyelesaikan masalah tersebut dengan mudah. Beliau meletakkan Hajar Aswad tersebut di tengah-tengah kain persegi. Lalu beliau meminta kepada seluruh kepala suku memegang bagian sisi kain tersebut. Dan beliaulah yang meletakkan batu tersebut di ujung Ka'bah. Subhanallah, sebegitu cerdasnya dan adilnya beliau. Tidak hanya itu pula sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah. Rasulullah Muhammad SAW juga memiliki rasa kasih sayang yang begitu tinggi. Hal ini terbukti saat ada wanita Yahudi yang tua renta dan buta matanya di dekat pasar Mekah, di mana setiap hari wanita Yahudi tersebut menghina, mencela dan memfitnah Nabiullah Muhammad SAW. Lantas, apakah beliau marah? Apakah beliau membenci wanita tersebut? Tentu tidak. Beliau malah mendatangi wanita tersebut setiap hari untuk menyuapinya sarapan. Hal tersebut terus Rasulullah lakukan hingga beliau wafat. Sahabat dai yang dirahmati Allah, ketika Rasulullah wafat, maka datanglah sahabat beliau yang bernama Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk menggantikan beliau. Ketika Abu Bakar menyuapi wanita Yahudi tersebut, wanita itu berkata, "Sesungguhnya kamu bukanlah orang yang sering datang untuk menyuapiku." Seketika itu Abu Bakar terkaget. Bagaimana mungkin seorang yang buta matanya mampu membedakan dua orang yang berbeda? Lantas Abu Bakar bertanya, "Bagaimana engkau mengetahui bahwa aku bukanlah orang yang sering memberimu makan?" Wanita Yahudi tersebut menjawab, "Ketahuilah bahwa orang yang sering memberiku makan memiliki rasa kasih sayang yang tinggi dan sifat yang lebih lemah lembut daripada sifatmu." Sahabat-sahabat dai yang dirahmati Allah, seketika itu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menangis terseduh-seduh. Lantas wanita Yahudi itu bertanya lagi, "Mengapa engkau menangis?" Abu Bakar menjawab, "Wahai wanita Yahudi yang tua renta dan buta matanya, ketahuilah
bahwa sesungguhnya orang yang memberimu makan setiap pagi itu adalah orang yang kau hina, orang yang kau celah dan engkau fitnah, yaitu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, beliau mencerminkan sifat yang sangat baik. Allah berfirman dalam Quran surah Al-Qalam ayat 4 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Yang artinya, sesungguhnya di dalam diri Muhammad terdapat budi pekerti yang agung. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, itu baru kasih sayang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap orang Yahudi, seorang yang non Muslim. Belum lagi kasih sayang beliau terhadap umat-umatnya, yang dibuktikan dalam kisahnya ketika Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengalami sakaratul maut, di mana sakitnya lebih dari 300 tusukan pedang. Lantas, apakah beliau memanggil keluarga-keluarganya atau sahabat-sahabat yang dicintainya? Tidak, beliau memanggil umat-umatnya. Ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, tidakkah kita malu? Tidakkah kita malu bila kita tidak mengidolakan beliau yang telah berjuang mati-matian membawa Islam ke zaman kejayaannya seperti sekarang? Oleh karena itu, marilah kita bersama-sama menghidupkan sunnah-sunnahnya, mencontoh sifat-sifat mulianya, membaca sirah-sirahnya. Semoga dengan hal tersebut bisa memberikan kita syafaat kelak di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, sebelum saya mengakhiri penyampaian saya, marilah kita bersama-sama bersolawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Rabbi fa'fa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim. Rabbi fa'fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, saya mohon maaf apabila ada khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.